supaya tidak lempar-lemparan. Maaf ya, saya tuh termasuk kasihan betul ngelihat kurir dimaki-maki orang. Iya kan? Barangnya keliru lah, dibanting lah, nggak mau dibayar, kadang kurirnya dibawain parang, ya Allah salah apa dia? Termasuk dalam tapi kayak tadi juga kayak mensrea ya, itu resiko dari setiap profesi, resiko dari setiap pekerjaan itu pasti ada. Cuman maksud saya harusnya ada undang-undang yang melindungi profesi kurir, karena dia nggak ngomedi, dia lain urusan gitu. Kasihan itu kurir, sedih saya ngeliat kalau sudah COD itu.